Здесь, на северо-востоке Байдарской долины, каждый год собираются сотни человек, уроженцы и потомки уроженцев села Уркуста. И кажется, что каждая новая встреча собирает все больше и больше уркустинцев. По традиции, встречу односельчан начали с молитвы. В этом году украшением встречи односельчан стал большой концерт известных артистов. Для гостей встречи выступали Заман Бенд, ансамбль Джемиле, Аделя Абсаид и Фатиме Абдураманова. Здесь все пропитано поэзией. Эта земля дала нашему народу двух выдающихся поэтов – Юнуса Темиркая и Юнуса Кандыма. Для гостей встречи читали стихи правнучка Юнуса Темиркая Гульнара Шакирова и дочь Юнуса Кандыма Хатиджа Хандым. Tolıp taşa quvançqa. Qırım menim, Qırım seniñ, Qırım bizimdir. Yüregimden aqıp keçe çoqrağı, Quvet bere maña qara toprağı, Ür ayatqa ümüt besley bayrağı. Некогда одной из крупнейших в Крыму, после депортации село Уркуста стало частью закрытой зоны. В годы массового возвращения крымских татар на родину здесь было трудно обосноваться. Зоря Османова – одна из немногих, кому удалось поселиться на родине предков. Ни одна встреча односельчан с 1992 года не проходит без участия и помощи Зоре Ханам. Men Özbekistanda doğuldım. Amma mında köçmeyen ayestım ömür billâ. Biz mında по приглашению keldik. Menim arqadaşım mında doğulğan, Büyük Muskomyada. Onıñ içün bize приглашение berdiler. O приглашение ni, bir справочка nı bizim qorantamnen köçip keldik a bu evge. Bu ev degildi, kvartiradır. Bir komnatada yaşadıq beş balanı. Allağa şükür, пока men barım, azbarım açıq, törüm açıq, bizim halqımız çoqlaşsın. Ne qadar çoq olsa, o qadar yahşı. В последние годы встречи в Уркусте организует молодежь, поколение внуков тех, кто родился на этой земле. Одна из инициатив этого года – установка табличек на сохранившихся достопримечательностях села. Keçken yılda da pek çoq adam qatnadı, biz quvandıq. Gençler, yaşlar, qartlar episi, episi keldi ve bu yıl da bunı yapmağa tırıştıq. Böyle bir dua em de aynı vaqıtta hatıra künü ve bayram, çünki bir-birimizni köremiz. Endi bizim böyle bir nememiz bar, ecdatlarımız ve biz, bizim bağımız üzülmesin. Yani bu, bunıñ içün oğraşamız, bunıñ içün er yıl böyle bir merasimler keçiremiz. Adamlar er yıldan yılğa çoq keleler, yaşlar çoq qoşulalar, çoq sağ olsunlar. Bu yılda böyle bir körüşüvin yañı usulda keçirmeye areket ettik. Dostlarımız yardım ettiler. Çoq plan planlaştırdıq kelecek yılğa ve çoq yapacaq da işlerimiz bar. Sağ oluñ. Er bir köy tarihta qalmaq kerek. Bir qaç dane köy yoq ettiler Sovet ükümeti vaqtı Qırımda. O köyler yoq. Topraq obaları tura. Bizler Özbekistanda doğuldıq, şimdi Qırımda balalarımız doğula. Bir vaqıt özleriniñ qart babaların, dedelerin evlerini, yaşağan köylerini, adını, şeyini unutmayıp, er vaqıt añıp kelmek kerekler. A bile körüşüvler er bir köyde yaşlar özüniñ eline alıp, bugünki kibi, bile körüşüvler keçirmek kerekler. Köydeşler bir-birini unutmasın, bir-birini tanısın, bilsin.